lesen en rahnwet, pwe kitail en kak wehwehki pwehki atail koasokoasoia blood of Jesus de ntahn Sises. A e kesempwal ong kitail nin duwen atail wehwehki dahme ntahn Sises pahn wiahiong kitail nan ehuehu rahn, a daily living. Okay, atail momour nan rahn koaros, nan ehuehu rahn, kitail en kak ese dahme ntahn Krais pahn anahne, ia doadoahk en ntao ong atail mour, kitail en doadoahngki nan ehuehu rahn. Keieu, nempe ehu iei cleansing, de kamwakel, doadoahk en kamwakel. Doadoahk en kamwakel, ma kitail pahn pwurala kitail kilang Pwuhk Sarawi, dahme Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, iei doadoahk en kamwakel. E sansal iren pwuhng kan keinek pil iang, keinek pwurala oh pil ehu iang wadek. Nan Lipai de nan Leviticus 14. Dahme Leviticus 14 de Lipai 14 koasokoasoiahng kitail, ke pahn wadek sang iretikitik ehu kohdi, e kasakasalehiong kitail duwen soumwahu leprosy de tokutok. Irail aramas me kin tokutok nan Old Testament de Kadehde Mering, ansou me re kin ahnekihda soumwahu en leprosy, de leprosy, tokutok, uhdahn soumwahu wet e wia soumwahu ieu me samin. E wia soumwahu ieu me uhdahn ansou me duwehte, uhdahn e samin ong irail. Re sohte kak, aramas tokutok sohte kak iang mihmi nan tehnpaso. Ansou me aramas emen me tokutok pahn dierekda, re pahn anahne katohrehla. A pahn katohrohrla sang nan kahnimw kan. E sohte warohng en iang mihmi nan kahnimw. Re pahn kin kihla sang aramas tokutok kan, eri pwehki aramas tokutok kan re wia aramas likidekla kei pwe aramas ekei me pahn katohrohrla doh, re sohte pahn karakarahn aramas. Eri ia mwomwen aramas tokutok kan, ansou me re kin pwurehng accept aramas me tokutok kan, e sansalehng kitail me doadoahk en ntao, e kin make sure me aramaso, ni ansou me aramaso, e kasalepen me aramas menet mwakelekelda sang ah soumwahu en tokutok de mwahula, e kin go through cleansing. E kin kamwakelki ntao, nta me re kin doadoahngki nan Old Testament de Kadehde Mering, iei ntahn mahn. Eri ntahn mahno me re kin weisipihki. I pahn sohte wadek pwe reirein wasahn wadawad ieu me ahpw menlau pwurala wadek. Nan Lipai 14, ong irail kan iaduwen. Ansou me aramas emen pwehki nan tokutok nan Kadehde Mering, ansou koaros me kitail koasoia tokutok, tokutok wehwehki dihp. Eri ansou me aramas emen kin ahnekihda soumwahu en tokutok, a re kin wahwei sang nan kahnimw kan, irail kin wahla sang. Eri dihp, tokutok, aramas emen me tokutok oh mwahula, re pahn mwahula pwe ren kak pwurehng kopwurupwurdo, en kak warohng en kak kopwurupwurdo, re pahn kin anahne go through, iaduwen, kamwakel en ntao. Re kin kemehla mahno, ale ntahn mahno, irail kin wusupihki. Eri wadek nan Lipai 14, pwe ken kak wehwehki mwomwen kamwakel. Eri dahme kitail koasoia, atail uhd oaralap en rahnwet, e kasakasalehiong kitail dahme ntahn Krais pahn wiahiong atail mour nan ehuehu rahn. Eri dahme ntao wet wiahiong kitail, keieu, iei kamwakel, pwehki kitail pwurehng pwurala dahme ntao kin wia. Tamataman me ntahn Sises, ntao nan Old Testament de Kadehde Mering, re kin doadoahngki mahn, ntahn mahn. Pwehki ntahn mahno me re kin uhd weliankihdi pwehn kin wia, okay, ntao me re kin doadoahngki pwehn kin kak kamwakelehkihda dihpo. Re kin kohdo wehkada diparail kan kemehla mahno pwe ntao en kak keredi. Pwehki ma sohte keredio, keredi ni ntahn mahno, a dipen aramaso sohte kak lapwada. Ih arail wiepe nan Kadehde Mering. Kohdo nan Kadehde Kapw, Krais, ansou me Krais ketin ketidohr, ih Krais me wia kasalepen mahn me re kin kemehlao, e welweliante dahme Krais, nin duwen Krais me wia simbol en Koht, a Sises me wia simbol, mahno wiahte simbol, de kadehde mwomwen wia kasansal ieu mehn kasalehdahte me pwehki Sises ahi ketido. Eri re kin kemehla mahn nan Kadehde Mering, a nan Kadehde Kapw, ntahn Krais, pwehki Krais ketidohr, pwoula, ih ntahn Sises me keredi, oh ih ntao me kin kamwakele. Eri me kahrehda re kin doadoahngki nta pwe ren kamwakelehkihda aramas de kamwakelehkihda mehkot ieu. Eri Lipai 14 koasokoasoia aramas tokutok kan, en kasalehda me re mwakelekel sang eh tokutok, tokutok represent, tokutok iei kasalepen dihp. Aramas emen en kak kasalehda me mwahula sang eh tokotoko, e pahn anahne, re pahn kin anahne wusupihki ntahn mahn. E sansal ih me I koasokoasoia nan iren pwuhk ehu aio, Ipru 9:22, ma ke pahn wadek dahme Ipru 9:22 koasoia, e nda ma sohte keredien ntao, sohte lapwepen dihp. Pwe sohte mehkot ieu me kin kak mwakelekelda likin ntao. Pwe ntao me kin kamwakelehda. Eri kitail koasokoasoia nempe ehu, ntahn Sises kin kamwakelehda. Eri dahme ntao pahn wiahiong nan atail mour, pwe kitail en kak ese dahme ntahn Sises pahn wiahiong atail mour nan ehu rahn, kitail anahne ntahn Krais en kin kamwakamwakelei kitail. Kamwakamwakele atail mour. Keieun Sohn 1:7, e nda ntahn Sises, ntahn sapwellimeo me kin kamwakelei kitailda sang nan dipatail kan. Pwehki ntahn Sises ih me kamwakelei kitail sang nan soahng koaruhsie. Kekehn en dihp soahng kan ma kitail kin medemedewehte me, ia edeno, oh ia duwe pwe I kin kekehn en me I sapwung, kekehn en dipan. Ntahn Sises me pahn kamwakelei kitailda. Kamwakelei kitail nan madamadau, kamwakele nan atail kekehn, kamwakele nan atail mour unsek. Ntahn Sises e kesempwal ong kitail. Ipru 10, iretikitik 22. I pahn wadek. Ipru 10, iretikitik 22. E nda eri kitail keiong pahn kupwuren Koht ni kapehd mehlel diren pwoson, ni kapehd me mwakelekel sangehr katoutoupen suwed en kadeikepen loalatail, ni paliwar me widewidikidahr pihl mwakelekel. E kasakasalehng kitail wasaht nin duwen pwehki sang ni sprinkle de cleansing, ih me, ntao me kin kamwakele, e wia kasansalepen ntao me keredi, ih me kin wia mehn kasansalepen me kitail kin kak kehn me kitail mwakelekelkihda ntahn Sises sang ni ansou me kitail mweidehng Krais atail mour. E nda, eri kitail keiong pahn kupwuren Koht ni kapehd mehlel diren pwoson, ni kapehd mwakelekel sangehr katoutopen suwed en kadeikpen loalatail. Koasokoasoia kadeikpen loalatail, eh? Pwe kitail en kak ese me, mahso kitail ese kekehn en dihp, ngehi dipan. Ahi me kahrehda kitail anahne keikeiong pwe sang ni kamwakel en ntahn Sises nan atail mour. Ahi ansouo me kitail pahn lel uwen ansou ieu me ke pahn solahr kekehn pwe ni tepte, kitail pahn kak tep ni tapio kitail kekehn en dipan. Kitail kekehn en me, I souwar. Kekehn en me I sohte warehng, I sohte kak wia mwo. I pahn kapakap Koht sohte kak rong ie. I sohte kak iang duwehte lahpwte io. I kekehn en souwar, kekehn en dipan, kekehn en low self-esteem. Kitail kin kilengdiong kitail, oh, I sohte warehng, I sohte kak iang wia soahng kau. Ansou koaros kitail kin kilkilengdiong pwe kitail pakadeik en loalatail. Kitail kin pakadeik loalatail me kitail, oh, nan atail kekehn, kekehn en mas loale, e kin kasalehiong kitail me kitail samin, kitail dipan, kitail souwar. Ahpw ih kamwahu, ih me ndahki keidohng mpen Kauno. Pwehki sang ni manaman en ntao me kin kamwakelei kitail sang nan kekehn suwedo, pwe kitail en kak ahnekihda kekehn eimah, kitail en kak eimah kitail nda, dipei kan Krais ketin pwoukilahr. I solahr kekehn dipan. I kohdo eimah, ma I pahn kohdo kapakap mwohn silangin Koht, I sohte kak kohdo ngehi iang wia kapakap ngehi nda, oh Maing Koht, komw ketin karonge menlau, karonge ei kapakap, pwe ngehi aramas dipan, souwar dipan menet. Kitail sohte pahn kapakap en aramas souwar. Ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, kitail sohte pahn kapakap en aramas souwar. Ahpw ansou me kitail mweidehng Krais atail mour oh kitail widewidkihda kamwakel en ntao, a kitail pahn kak eimah kohdo mwohn Koht, kitail pahn kak eimah kapakap, kitail pahn pil kak eimah, pwe soahng pwuko, karasepe ma I mweidehng Krais ahi mour ahpw I sohte kak kaus tepel. Ma ngehi saut ko tiada pohn lahpwte io, I sohte kak kaus pwe I masak mwo. I kahng pwe ngehi saut dipan sohte dukiong ie. I pahn kapakap a sohte pahn lipwe. Soangen kekehn pwuko, e kesempwal, pwe kitail en kak ansou me kitail pahn keikeiong mpen Kauno, kitail ese me kamwakelpen ntao doadoahk nan atail mour. A kitail pahn kak ese me kitail pahn kohdo, kitail sohte pahn salohki, ansou me kitail kilenglahte kilang aramas emen me demon possessed, aramas emen me oppressed, aramas emen me, ia edeno, Sehdan kolokola mour, soahng kan, soahng kan, wiewia seli likamw kan, soahng kan, soahng kan. Kitail pahn kak kohdo ni eimah, kitail kadehde kaus soahng kan, soahng kan, nda soahng kan, soahng kan, ni eimah, pwe kitail ese me kitail kamwakelkidahr ntahn Sises. Kitail pwoson oh kamehlele me ntahn Krais kamwakelkitaildahr. Amen. Eri kesempwalpen keieu, dahme ntao pahn doadoahk nan atail mour nan rahn koaros, kamwakel. Eri kitail anahne kamwakelki ntahn Sises daily, rahn koaros. Keriau, healing. Dahme ntahn Sises, dahme kitail doadoahk en ntao nan atail mour nan rahn koaros, iei kamwahula. Kamwahula, okay, Ia edeno, keieu, kamwakel, keriau, kamwahula, kamwahuiala. Pwehki kamwahula, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan keieun Piter 2:24, e kin wia atail kapakap, ni ansou me kitail kin kapakapki aramas soumwahu de ni ansou me kitail kin kalohkiong aramas soumwahu de kadehdehiong aramas, kadehde, ia, ministerehng aramas me kin soumwahu, ehu iren pwuhk me kitail pil kin iang kadehde, e koasokoasoia. E koasoia, iren pwuhk wet e kohsang nan keieun Piter 2:24 e nda, pein Krais ketikidahng kahlepen en lohpwuo, iangahki dipatail kan. Pein Krais ketikidahng, pein ketikidahng kahlepen en lohpwuo, iangahki dipatail kan. Pwe kitail en mehla sang dipatail kan oh momourki mouren pwung, sapwellime ohla kan me kamwahwih kitailehr. Sapwellime ohla kan, wehwehki sapwellime ohla kan me kamwahwih kitailehr. Lokaiahn wai o, by his stripes we are healed. Wehwehki lipwalipw kan reh, lipwen ohla kan me ntakusieisang de keredihsang, ih me kamwahwih kitailla. Kamwahwih kitailla sang nan soumwahu. Eri e kesempwal ong kitail, kitail en wehwehki me ntahn Sises, dahme e kin wiahiong kitail? Keieu, kamwakel. Kitail anahne kamwakelehki ma kitail, keieu kitail koasoia kamwakel, ntahn Sises pahn kamwakelehki kitail. Keriau, ntahn Sises pahn kamwahwih kitailla. Wehwehki wasa me soumwahu, wasa me kitail kekehn me sohte normal rehtail, me kitail ese me kaidehkin ih, oh I kekehn sohte mwahu, I anahne, I kekehn soumwahu nan paliwerei, medek. Sohte lipilipil, ntahn Sises me kitail anahne pwe ntao kin kamwakele, e kin kamwahwihala. Amen. E sansalehng kitail, e sansalehng kitail nan iren pwuhk kei, nan Lipai 17:11, Sohn 6:53, 57, kohdi lel 57, e nda, ih me Sises ketin mahsanih, e nda, ihs me pahn kang, ansou me Sises pil lipik peseng pilawao, oh ketikihda waino. Dahme e koasoia ni ansou me pil litik peseng pilawao, e nda, kahlapei met, paliwerei, ni amwail pahn kang amwail en tamatamankin ie. Ansou me e koasoia pwukada delen waino, e koasoia, ni ahmw pahn nim wain wet, e koasokoasoia dele, ia edeno, kepin waino, koasoia ntahn, okay, ntahn, dene, ntahi met. Ansou koaros me ke pahn nim. Okay? E koasokoasoia, okay, e kasalepen ntao. Eri ansou koaruhsie me kitail wia Holy Communion de kamadipw sarawi, kitail ansou koaruhsie me kitail ale kahlepen Krais, lipwalipw kan ni kahlapeo, e kamwakelei kitail, pil ni ansowohte e kamwahwih kitailla. Eri, dahme e koasoiahng kitail, ntao, pwehki ansou koaros me kitail ale kahlepen Krais, kitail nim ntahn Krais, a kitail anahne wehwehki me kitail kihong mour, kitail alehda, kitail kihong mour nan atail, kitail ale komour. Eri I men kadehdehte kesempwalpen kahlepen Krais oh ntahn Krais, pwe kitail koasokoasoia ntao, uwen manaman en ntahn Sises, ansou me ke pahn ale ntahn Sises, a kin kamwahula ni eh. E kin, ke pahn kakehn manaman en power en ntahn Sises doadoahk nan atail mour. Aleluia. Kalahngan en Koht. Eri ehu mehkot ia edeno, pil ehu katamanehng kitail me kesempwal en ntao, kesempwal en pil ehu doadoahk iei doadoahk en Holy Communion de doadoahk en kamadipw sarawi, e pil wia ehu, e wia ehu doadoahk kesempwal oh manaman. Pwehki ansou me kitail ale kahlepen Krais, ansou me kitail alehda kahlepen Krais, doadoahk en kamadipw sarawi, a e wia doadoahk en kamwakel, pil ni ansowohte e wia doadoahk en kamwahula, e pil ni ansowohte e pil kamwahwihala atail soumwahu kan. Okay, kesiluh, ntahn Sises dahme pahn pil wia nan atail mour nan ehuehu rahn iei protection. Perepen Koht, pereper, cover. Kitail pahn solahr doadoahngki, ma ke kin iang doadoahngki mahso, mwein leh, kisin koruk, kisin takai, soahng kan me mahso ko kin kalap, pwehnki doadoahngki. Me pil, me tohto pil mie me pil kohkohdo sang mwurin sang pil kin iang doadoahngki. Eri, dene protection, pwe dene ih mwo me pahn sewese, mie aramas me I kilang me, ia edeno, re kin silehkihdi neirail seri kan pwe dene re de Iaduwen seri ko ipwidi nan ehute pahr de ehute sounpwong, eri mehmen me mwadang en winia silehdi nah serio pwe pwihno ko de ma pahn silehdi nah serio a angin arail wini ko pahn lel kauwehla. I kin rong, ansou me I tepda, I mean, I kapingki pwe I kin tepda, ansou me I kin tepda patehng soangen aramas kat ngehi kin kilang uwen Koht ah kin kalahngan, dene re protect, dene re silehdi, pwe dene de lelehng kahpwal. Mie silasil me re sohte kin kang wehi, mie silasil me re sohte kin kang. Soahng kei dene pelin winio, pelin winio re pahn sohte kang mwo, re pahn sohte kin wia mwo, re pahn sohte, soangen, pwehki silasilo. Eri silasilo kalahngan en Kauno pwe mahso ansou me I sohte mour iang Kauno, uhdahn I pil medemedewe pwe I kin iang medemedewe rong masamasak pwe I de iang lohdi, aramas de winieiehda, de kamwengeiehda pwe I kin rong soangen ape ko. Mie me kaweidkin ie nda, ke anahne iang ale ohlo ah silasilo. Mwo soangen silasil kei, pwe dene kitail pahn anahne, mie me kin kangala. Mie me kin kangala. Emen peinakapwo. Aleluia. Kapinga Koht pwe peinakapwo, Koht wekidala mour. Peinakapwo kin iang kadkadehde. Aleluia. Peinakapwo pil kadehde nin duwen ih soun mwadong men, ni ansou me re kin kohla mwadong ekis wasa. Mwohn ah pahn kohla iang mwadong wasao, a pahn sokodihsang nan wererice dohsao de dahme re dakehla wasao, a pahn ansou me sokodi neho kahkidi wasao, ansou me neho sokodi wasa me patehng neho tiakidi ehu, a pahn diehda pwelin wasa me soki ehu, ih kangala. Aleluia. Aleluia. Hello, eh? Kapinga Koht, kilang uwen Sehdan eh pitih aramas. Dahkot kitail aramas kang pwehl. A I nda wehwehki iaduwe ma ke sokodihte koh tiakidi pwise. Pwisen mahn ape, de sohte lipilipil. I wehwehki pahn pil kangala, pwe wehwehki dene menemenen winio, ma I pahn, wehwehki ih soun mwadong men eri e kak kohla iakiu de kohla palopohl de kohla wia soangen sohte lipilipil en mwadong pwehki ih soun mwadong. Ni ansou me pahn kohla mwadong wasao, eri wasa me re pahn kohla mwadong ehu, re pahn tangatang oh peidi. Kapinga Koht, aramas de kamwengei kitailda, dene ke de mwengehda, ke de manaman en aramas wini de lel uhk eri kaweiukala. Ih me re kin silasilki en, ih me kitail, me dene ih me dene silasil manaman kan mwo. Eri dene ansou me kin sokodi wasao, wasa me patehng neho pwupwi ehu, a pahn kin doahkidi sendin pehu, ih kin toukada pwelin wasao, ih kin kangala. Aleluia. Aleluia. Kapinga Koht, eh? Kalahngan en Kauno, pwe Kauno Koht mwahu, ansou koarusie mwahu, e kin kasaledekih kitail, ih uwen atail tengala, keirda pahn likamw pwukat. Soangen likamw pwukat me kitail kohda loale, ih ape pwukat me kitail kin ale wia doadoahngki, ih wasao me wia ritingehng Sehdan, doadoahk en Sehdan en pwedilong nan atail mour oh ih control. Kitail kin men saledekila, kitail kin men mourieng Koht, ahpw kitail momourki kekeluwak. Kitail me sohte pwepweng pwehki kitail kekeirdahr, kitail mweidehng imwintihtio, oh penehng wenihmw en pwedilong oh doadoahngki atail mour. Eri kitail lemeleme me kitail protected, kitail lemeleme me kitail silasil, a dahn likamw en silasil ieu mwo pwe soh likamw tohr. Ape wo Sehdan doadoahngki pwe dene en pitihkin kitail me dene kitail silasil. Eri kitail wie doadoahngki kamkamehlele ngehn saut, a ih mwo ngehn saut pwedilongehr oh wiewia doadoahk nan atail mour. Kitail uhd men mourieng Kauno, ekei aramas kekeluwak, ekei aramas kepitakai, ekei aramas sohte men pwehki kaidehkin nan aramaso ah kehl me wie, kaidehkin nan aramaso me kahng sohpeidohng Kauno. Ngehn me mihmi loaleo, ih me kahng. Ih me kin control oh koledi mouren aramas emen me kahrehiong e kin kak kekeluwak, tengeteng, sohte men mweidala, sohte mie me kelikamw me uhwong, soahng pwukoa, e wia doadoahk en imwintihtio me doadoahk nan mouren aramas. Aleluia. Kalahngan en Koht, kitail koasokoasoia dahme ntahn Sises pahn, kitail pahn doadoahngki ntahn Sises nan ehu rahn, pwehki ntao en protect atail mour, en sileikitaildi. Pwurehng pwurala, ma kitail pahn pwurehng pwurala, kitail wadek nan pwuken Exodus, pwehki kuloak e pil samwalahr, I men koasoiahda story kei nan Pwuhk Sarawi. Mahsen en Koht nan Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Exodus 12, iretikitik 7 kohdi. Ke pahn wadek wasahn wadawado, ansou me Koht mahsanihong irail mehn Israel kan, E mahsanihong irail mehn Israel kan ni ansou me irail mihmi nan Isip. E mahsanihong irail tohnleng kamakamo pahn kohdohn kawehla, e pahn kohdohn kamwomwala wasao, a e mahsanihong sapwellime kau en kemehla mahn irail itapwihki arail wenihmw kan. Eri ni ansou me tohnlengen kamakamo pahn kohdohn kemehla tohn nan iaden wasao, ahpw mahn, ansou me tohnlengen kamakamo pahn kilang ntao me mihmi ni wenihmw, wenihmw ihmw koaros me ntao mihmi ie, tohnlengen kamakamo pahn daulih. E sohte pahn kawehla oh kamwomwala. Ihmw koaros me sohte litepwiki ntao ni wenihmwo, ntahn mahno, tohnlengen kamakamo pahn kamwomwala. Eri, mehnia ihmw me sohte litepwiki ntao, tohnlengen kamakamo pahn kamwomwala. Eri e kesempwal, pwurehng kapwuredohng kitail ihmwo, atail mour. Ong kitail rahnwet, atail mour me wia tehnpaso, ihmwo. Eri, ihmw ieu me sohte silasilkihdi ntahn Sises, e mengeiong Sehdan en kamwomwala. E mengeiong Sehdan en pwedilong waste time-ki. Dahme emen wia kapingada, dilingidi, dahme emen wiahiong aramaso, kepingiping nan iaden oh ihmwo. Pwekida? Pwedilong, sohte lipilipil wasa me emen pwedilong ie, e pahn pwedilong ie. Dapeng peseng wenihmw, tohksohng kan, okay, pwurehng pwurodo, ihmwo iei kitail. Sehdan mengeiki doadoahk nan ihmw ieu me ntao sohte litepwidi ie. Sehdan ese mehnia ihmw me sohte ntao powe. Mehnia nta, ntahn Sises. Eri, ma kitail pahn pil wie silasilki ehu soangen kisin-takai ape tehn tuhke leh soahng kan, de luwou ape mwaramwar me dene re wunahni pwe dene ahi silasil, dahme I kangala pwe I silasilki. Medewe ia mwomwen atail pahn Sehdan me kihong kitail silasil wo, atail pahn medewe atail pahn silasil sang Sehdan. Sohte kak. Ihte me Sehdan masaken ntahn Sises. Eri sohte ehu silasil manaman sang ntahn Krais. Ma ke iang wie silasilki ehu soahng likin ntahn Sises, a ke anahne surrender oh kesehla dahme ke silasilkien. Pwe dahme ke silasilkien ih me pahn lead uhkehng, Sehdan pahn control uhk. Ke pahn men mohngiong mwuterek, ke pahn men Kauno en doadoahngkin uhk, kupwuren Koht en pweida nan omw mour, ahpw e pahn tengeteng. Pwekida? Soahng kan, wahn ngehn suwedo me pahn pweipweida nan ahi mour. Pwekida? Pwehki ngehi me mweidehng aliale ah kisin dipwisou kan ngehi kamkamehlele. Amen. Eri, ih me sansalehng kitail nan pwuken Eksodos 20. Tohnlengen kamakamo pahn daulih ihmw kan me sohte litepwiki ntahn mahno. Same. Duwehte ong kitail. Aramas emen me sohte silasilkihdi ntahn Sises ni nan ah mour, ih me pil mengeiong dahme imwintihti emen wia, e pahn kohdo wia pwekida, aramaso sohte silasil. Ma ngehi aramas emen me sohte silasilkihdi ntahn Sises, aramas kamwengeiehda, doadoahk en imwintihti oh kamwengeiehda, e pahn manaman rehi, e pahn dahme pweida rehi. Dene aramas kadarehng ie wini, soahng kan, soahng kan, uhdahn ape pwukoa pahn pweida rehi pwekida, I sohte silasilki ntahn Sises. A ma I wia aramas emen me silasilkihdi ntahn Sises, a I sohte soangen tehtehn mahwen ehu me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Aiseia 54:17. Dene sohte tehtehn mahwen ehu, de sohte koasoi manaman ehu me pahn kohdo pelian ie me pahn kaweiehla. Pwekida? I silasilkidier ntahn Krais. Amen. Aleluia. Sosua 2:21. Kitail pahn kilang nan pwuken Sosua, e kasalehiong kitail liparong kau. Ni mwohn arail pahn kolahn mahwen nan Seriko. Mwohn arail pahn kohla, irail mehn Israel kan arail pahn kolahn kalowehdi kahnimw Seriko. A dahme sansalehng irail me mie liparok riemen me pekederla. Ansou me liparok riemen oh pekederla, re kolahn liparok kahnimwo pwe ren kak kilang. Irail pahn kin pekederla pwe ren kak kilang da ia mwo, ia entrance kan, ia exit kan, eh? Re pahn kohla kadawih wasao, mwomwen kohla nin duwen arail wia liparong kei, pwe ren kohla kilikilang seli oh masamasahn soahng kan, ia wiepen arail pahn pwedilong, ia wasa re pahn kohla ie, ia wasa mwo, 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 mwo. Liparokehdi kahnimwo oh irail pil ese ia wasa re pahn pwedi ie, soahng pwuko. Eri re kolahn, ansou me liparok riemen pwedilong nan kahnimwo, a lih emen seipira. Liho, lien Seriko men me seipira iei Rahab. E sansal, ke pahn wadek nan pwuken Sosua, e sansal. Sosua irelaud 2, ke wadek wasao, a pahn kasalehiong kitail. Eri dahme wasao, ni ansou me re kohla liparok wasao, Re dierekda. Eri ansou me re dierekda, ira songosong en rapahkin ira pwe ren kemeirahla, a dahme Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, me liho, kaidehkin souleng men, kaidehkin ih, e sohte kin kaudokiong Kauno, e wia aramas en liki men, imwintihtien Koht, ahpw e seivla sapwellimen Koht liparok riemeno. E kihong ira nan mwehu, iaduwen, awi aramas ko kohla idek ma re sohte kilangada aramas en liki riemen me pedolong wasao, liho kihrahla. Eri ansou me liho kihrahla, ira, aramas ko pwurpeseng kohkohla, a ira, ara inou ong liho, liho dene menlau me kumwa kak sewese ie, me kak kapitiehla, pwe liho rong koasoia parail. Eri, dahme ara inou ong liho, e nda, ke pahn kamwataurdi sahl weitahta ieu ni ahmw wenihmw toket. E nda kamwataurdi sahl weitahta ieu ni ahmw wenihmw toket, pwe ni ansou me se pahn pwurala oh pwurodo adak kahnimw wet, a ke anahne wehwehki me ni ansou me se pahn kohdo oh se pahn kilang wenihmw tok, imwomwen me sahl weitahtao pekederdi sang mih ni ahmw wenihmw toke, se sohte pahn kauwehla. Se sohte pahn kamwomwala. Oh mehkoaros re pahn kamwomwala, ahpw sahl weitahtao wia kasalepen, sign me ong mehn Israel kan me re sohte pahn kamwomwala lih menet me kapitala sapwellimen Koht ko. Eri ih me wiawi. Eri dahme I koasokoasoia, sahl weitahtao e wia picture of the blood of Jesus. E wia ong kitail rahnwet, e wia kilelen ntahn Sises. Wehwehki sahl weitahtao me pekederdihlao, e silehdi ni imwen liho, pwehn kasalehda red, de color weitahtao kasalehda blood. Color en ntao, e wia kasalepen ntahn Sises, de kasalepen, iaduwen, protection. Eri e sansal me silasildi, mehkoaros kamwomwomwla, karangkidi, mehkoaros kamwomwala, ahpw liho ah peneinei me nan ihmwo, irail me safe. Amen. Eri e kesempwal ong kitail pwe kitail en kak wehwehki dahme doadoahk en ntao kin wiahiong kitail. Kesiluh iei victory. E kin kihong kitail powehdi. Ntao me kitail pahn doadoahngki pwe kitail en kak powehdi. Ntahn Sises me sansalehng kitail nan pwuken Revelation de pwuken Kaudiahl. Pwuken Kaudiahl irelaud 12, pahn wadekehng kitail pwe en kak sansal mwahu. Irelaud 12, Kaudiahl 12, iretikitik 11. E mahsanih, riatail ko kalowedier sang ni ntahn Simpwulo. Riatail ko kalowedier sang ni ntahn Simpwulo. Oh sang ni me mehlelo me re kadehdehier, iei re sohte kesempwalki, iei me re sohte kesempwalki ar mour lelohng mehla. Dahme lokaiahn wai o kasalehiong kitail? Power of testimony, power of noumw kadehde, ehu weapon me, ehu dipwisoun mahwen me Sehdan kin masak ni ansou me kitail kin testify. Kitail kin kadehde atail testimony, dahme Krais wiahiong atail mour, e wia weapon ieu me Sehdan kailongki. Pwehki dah? Kitail kin kasalehda dahme ntahn Sises wiahiong atail mour. Keredien ntao, dahme ntao wiahiong atail mour, iei e kamwahwih kitailla. Eri e kesempwal, kumwail me soumwahu, lelehng soumwahu, perperki soumwahu, kumwail me iaduwen ansou me komw idehng Krais ahmw mour, en wia atail kadehde, silasilkihdi ntahn Sises. Eri en wia atail kadehde, ken doadoahngki ntahn Sises. Eri kitail koasoia soahng pahieu wet, iei dahme ntahn Sises pahn, kitail pahn doadoahngki ntahn Sises ong atail mour, iei kamwakel, cleansing, iei iaduwen kamwahula, pil ni ansowohte silasil, oh ni ansowohte pweida, powehdi, kitail pahn powehdihte mehkoarusie sang ni manaman en ntao. Ia mwomwen atail pahn doadoahngki ntahn Sises? Ntahn Sises kitail en doadoahngki sang nan atail kapakap. Nan mehkoarusie, kilang atail kadehde, duwehtehte keduhdu rahn koaros. Kapirada ni menseng, nan rahno, mendahte ma ke pil mihmi seli nan ihmw, kitail kin anahne duhdu, paliwar kin anahne duhdu. Kitail kin anahne pihlo en kamwakel. Kitail sohte kak duhdu sohte pak ehu, kitail nda ngehi mwahu I duhduwer rahn teio. Kitail kin anahne duhdu daily. Eri en pil ntahn Sises, kitail en, ia mwomwen atail pahn doadoahngki ntahn Sises, iei e pahn mih ni atail kadehde ni auwata oh ni pwoson. Use it by faith in saying or in speaking. Okay, ke plead ntahn Sises pohmw, en mih ni ahmw koasoi, ni ahmw doadoahngki kadehde ntao wet. Eri ni pwoson, by faith and by the word of your mouth. En mih ni ahmw pwoson, ni ke pwoson Ke kamehlele, ke koasoi, ke koasoi, ke doadoahngki. Ih me kahrehda ke apply ntao pohn omw mour, pohn omw seri, pohn omw pwoud, pohn omw kepwe, dipwisou koarusie, ke doadoahngki ntahn Sises. Pirdahte nimenseng, kaping, wia omw kapakap en kaping nimenseng en rahno, Maing Koht kalahngan en komwi kapingki esingek en mour, kapingki kehl, komw ese omw kapakap nimenseng en rahno, ken doadoahngki ntahn Sises ken silehkin kumwail nan rahno. Doadoahngki ntahn Sises ni omw koasoia ni pwoson, en nan omw kapakapo. Maing Koht, I doadoahngki ntahn Sises silehdi ahi mour, tamataman kamwakele, ke kak doadoahngki kamwakel. Ntahn Sises en kamwakele ahi mour unsek, kamwakele ahi madamadau, kamwakele soahng koaros me I rongorong rahnwet, pwe ke kak mwomwohdahng pwihn lipahned ieu, ke kak mwomwohdahng pwihn ieu me koasokoasoi, ke sohte iang koasoia ahpw salengemwen rongorong. Eri ke sohte koasoia, ahpw salengemwen rongorong, ke audaudki, ke losoloson pwongih, ke pwurala, ahpw omw madamadau en medemedewe koasoi me re koasokoasoia kau. Eri ke meirla, ke saminkihla dahme ke itar ma ke sohte koasoia, ke sohte iang nda, ahpw ke rongorong, e kohlong rehmw. Ke iang saminki. Eri dahme kin kohlong nan atail rongorong, kohdo nan madamadau, losoloson pwongih, kohdi nan mohngiong. Kitail kin tehkada, kitail kin sili tohto, kitail pak iang koasoia. Pwehki dah? Entrance door kat. Ih entrance way kan me. Eri kitail kin rong, kitail kilang, kitail soahng kan, dahme kitail kilang kitail kin iang saminkihla, pwe soahng kan me kitail kin kilang, kitail mih sampah, kitail kilang wehi men, kitail kin saminkihla, kitail rong mwo, kitail pil iang saminkihla, pwe kitail uhd medewe, kitail kak sohte poakpoake aramas emen, kitail rongada koasoio, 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 kauwesuwed nan aramaso. Kitail wia poakpoake aramaso, ahpw sang ni atail rong koasoio, kitail pil iang kilkilang aramaso kitail kailongki. Sohte dipen aramaso ong kitail, a kitail rong lahpo koasoia kawehwe, a io kitail pil iang, kitail rong, kitail pil iang, nahna ke rong, kitail pil iang saminkihla pwe kitail rong. Eri kitail pil iang kilkilang aramaso pil kaikailongki. Ahpw sohte anahne aramaso suwediong kitail. Eri me kahrehda kitail koasokoasoia ntahn Sises kesempwal. Ntao eri ma ke ese nan rahn koaros en wia omw kadehde cleanse. Ni ansou me ke nda kapakap, ke nda Maing Sises, kamwakelehkiniehda ntahn Sises. Kamwakelehda dahme I rong salengei kat. Kamwakelehda pwoarmesei kat dahme I kilang wehi kilang. Dahme I kilang me, dahme I kilangla kilang oh kasamineiehla. Kasamine, kihong ie kaloalsuwed ieu. Peki ntahn Sises en kamwakelehda mesomw. Kapakapki ntahn Sises, ke pahn anahne koasoia, pein doadoahngki plead ntahn Sises pohmw, nda, ntahn Sises en kamwakelehda pwoarmesei kat, ntahn Sises en kamwakelehda ahi madamadau, en kamwakelehda soahng koaros me I rong, en kamwakele mohngiong iet, ntahn Sises en kamwakelehda pei kat, mwein I doahke mehkot me I ese me, I doahke mehkot me pei kat sohte konehng doahke. Peki rehn Sises, kamwakelehda pei kat, kamwakelehda, kamwakele ahi mour unsek. Okay? En wia ni, en mih nan omw kapakap ken kamwakelki ntahn Sises. En mih nan omw kapakap, ansou me aramas emen soumwahu, noumw serio soumwahu de ihs, kapakapki aramaso ke nda ntahn Sises en kamwakeleie sang soumwahu wet. Ma ke kehn medek ieu nan moangomwen, doadoahngki apply ntahn Sises, nda ntahn Sises en widen sang medek et ni mwaren Sises. Soahng koaros ke pahn doadoahngki ntahn Sises ong nan kamwahula, doadoahngki ntahn Sises ong nan kamwakelda, kamwakel, dahme anahne kamwakelehsang, doadoahngki apply ntahn Sises. Okay, silasil, mwohn omw pahn tangawei, pirida nimenseng en rahno, kapakapki pil nan omw koasoio ke pahn nda, ntahn Sises en silehdi ngehi oh nei seri kan. Nei seri, silasildi, sen silasilkihdi ntahn Sises. Ntahn Sises en silehdi wereis dohsao. Omw pahn tangatang kohwei, drive kohwei, pil koasoia, ntahn Sises en cover, en silehdi nei wereis dohsaht. Silehdi wasa koaros, ntahn Sises en silehkitidi. Pwehki ntahn Krais silasildi, Sehdan pahn pilahn ese pwe Sehdan a pahn pilahn lidip kan a pahn set up pwe ken kohwei accident. Ken kak soahng kan, soahng kan pwe ken loi. Ih pilahn en Sehdan, e kin pirapa, kemehla, kauwehla. Eri ansou me ke silasilkihdi ntahn Sises, ansou me ke pahn tangatang kohwei, Sehdan sohte pahn kak. Soahng pwukoa ni ansou me ke pahn doadoahngki Koht, apply ntahn Sises pohn omw mour, en wia perepomw, a ke anahne wehwehki me sohte mehkot kak intervene blood of Jesus. Sohte mehkot kak dauliala ntahn Sises. Pwehki ntahn Sises manaman. Eri soahng koaros me ke pahn lelehng nan soahng kan, soahng kan, meteikan pahn lelehng kahpwal, ke sohte pahn iang lelehng kahpwal pwe kowe ke kadehde oh doadoahngki ntahn Sises nan omw daily living. Nan omw mour, erein omw momour, nan rahn koaros ke kin plead, ke koasoia ntahn Sises en silehdi kepwe koaros me I kohwahki, ntahn Sises en silehdi ni mwatimwet, ntahn Sises en silehdi aht mour, ntahn Sises en silehdi nei seri kan ni arail pahn kohkohseli, ntahn Sises en silehkitidi pwe soangen soumwahu kan dehr lel kit. Ntahn Sises en protect kitail, kitail wie doadoahngki me kamwopwukan, iaduwen mask. A kitail en, mendahte ma kitail use mask pwe kitail kohwei nan sidohwa kan, soahng kan, soahng kan, kitail anahne ntahn Sises. Ntahn Sises en wia nei mask. Pwehki dah? Sohte soumwahu, sohte tehte ieu me pahn kak, iaduwen, sipelehla. Ih me kahrehda nan rahn koaros en wia atail kadehde, doadoahngki ntahn Sises. Ei, dauliala, iaduwen, time, kumwail kupwurmahk. Okay, doadoahngki ntahn Sises ong ahmw mour, ong silasil, pereper, kamwakel, kamwahula, doadoahngki ntahn Sises en kihlahsang, kamwakelehsang soumwahu. Medek, sohte lipilipil. Okay? Eri en wia ahmw koasoi ni ahmw kadehde, ahmw nan ahmw kapakap rahn koaros. Okay, ehu rahn ma pirida ni menseng, plead ntahn Sises pohn ahmw mour soahng koaros, doadoahngki ong kamwakel, ong protection, ong silasil, ong kamwahula soahng kan, eh? Eri ih met, kitail ididi met, pwehki udahn sipelehla time, ie me pahn douda mwuri, I ahpw ahneki time met I ahpw sipelehlahr. Eri kitail ehupene, kitail kapakap, doadoahngki ntahn Sises pwehn wia silepomw, mehn kamwakel lel ahmw mour, pil ni ansowohte en protect, eh? Eri kalahngan en Kauno, dahme kitail rongorong soutik en rahnwet, tepda apply. Ke pahn kilang, ahmw pahn testify, ke share ahmw testimony, ni ahmw tepda doadoahngki ntahn Sises, ke kilang, pwe ke pahn kilang manaman en Koht ah pahn wiawi nan ahmw mour. Amen. Ke pahn men kadehde mwahulahn soumwahu kan, soahngo lelehng kahpwal, ahpw kowe ke sohte lelehng kahpwal pwehki dah? Pwe ke tepda apply ntahn Sises pohn ahmw mour, ahmw pai, kepwe, noumw seri, omw pwoud, peneinei. Aleluia. Kitail ehupene kapakap. Sahm Lapalap, kalahngan en komwi, se kapinga mwaromwi. Se pwukada mwaromwi, Maing Koht Lapalap. Se men kapwurehng komwi kapingpen mehkoaros, linganepen mehkoaros, Maing Koht. Komwi ketin linganla oh sansal nan aht mour sang rahnwet oh pil pahn kohkohlahte. In Jesus' name. Amen. Amen. Oh I men pwurehngte kapwurehiong mwohn atail pahn ididi, mweidehng Krais ahmw mour, pwe ma ke sohte mweidehng Krais ahmw mour, doadoahk en ntah wet sohte pahn kak manaman nan atail mour. Okay? Mweidehng Krais ahmw mour, a doadoahk en ntao ahmw pahn pweida oh manaman nan ahmw mour. Aleluia, kalahngan, Koht en kapaiada koarusie.